E presencia di Dios den hende semper ta uno hopi skerpi marca. Pasobra e hende ta esun cu ta haci e cosnan bon tuma lugar den bida di hende. Yahweh, nos ta bini bek aki den pa corda, pa reza y ainda pa gradici Dios pa loke tabata bida di nos ruman Gilberto Francois Betico Croes. Laga nos usa un di e virtutnan mas grandi ku tabata e éksito di den felis memoria Betico Croes, union. Apesar di nos diferensia, apesar di nos ideologia, apesar si nos ta kontentu o malkontentu, laga union bira e guia di nos kompas. Nos generashonnan lo ohalá sigui inkulká den nos yunan, tur nos yunan, nan yunan, e sentimiento di ku Aruba bal bo stim'é hopi. I nos tur, manera el a siña nos, nos tur mester ta orguyoso di ta Arubiano. Riba un dia manera awe, nos ta bisa bo danki pa hinka e sentimientonan sentimientonan ei den nos i nos lo sigui karga e bandera di Aruba ku kara na laira, na halto, hasiendo honra na bo memoria. Masha danki. Mi ke gradisí den nòmber di Gobièrnu di Aruba un biaha mas su famia, ku a sakrifik'é, a kompartié. Betico a bisa den su diskurso ku hopi ta konsiderá e diskurso di despedida na Serinoka, ke no ta un tata di un famia, di un famia chikitu, di hende hòmber, hende muher i kuater yu. E ta konsiderá su mes un tata di henter Aruba. Awe, mi kier bisa, si mi haña oportunidat, pasobra un di e biahanan ku mi a bishitá skolnan, Promé ku di Betico tabatin un hóben ku a hisa su man anto el a puntra mi, Kiko lo bo bisa Betico si e tabata na bida? I e dia mi a realisá i mi ta sigui bisa, Awe mi ta bisa Betico danki, danki pa tur e sakrifisio, pa tur e lucha, danki pa duna nos pais Aruba i e kompromiso ta mas fuerte ku nunka. Nos ta sigui lucha pa mantené e pais akinanan, e dushi Aruba i ohalá ku nos por logra e felisidat ku tantu e tabata anhelá pa e pueblo di Aruba. Masha danki. Masha danki. Hamas boso laga e kousa un banda, pero gara e bandera Arubano y sigui lucha pa realisa y preserva e libertad di nos pueblo.